Nō te marama nei i āta whakatewhatewha ai a Te Karere i te kaupapa mō ngā tohu hauwaro, me te whakatau a ētahi, ka whai pūtea nui ngā kaipupuri whenua Māori i ngā tohu hauwaro nei, mēnā rā rātou e aro nui ana ki te tiaki i te taiao. I kōrero au ki tō tātou mātanga ohaoha ki a Brooke Grant i te tīmatanga o te wiki nei, ki te wherawhera ake anō i tēnei take. Ko taku tono tuatahi kia āta whakamārama mai ia he aha tēnei kaupapa, te hoko tohu hauwaro. Tēnā, i whakamanahia e te kāwanatanga i te tau 2008. Ā, nā, mehemea he kamupene koutou e whakaputa i te hau, hauwaro, ā, he matenga tō koutou, ā, ki te hoko i ēnei tukunga hauwaro, ā, hei momo hāmene hei tāke mō tēnei mahi. Ka pātau mehemea he kamupene e whakaiti i ngā hauwaro, ā, ka riro kē i a koutou ēnei tukunga hauwaro. Nā, ka, ka hoko i te kāwanatanga i tētahi mākete hokohoko rānei. Otirā, ko te tino whāinga, te tino whakaaro o tēnei kaupapa tō te kāwanatanga, ā, mehemea, ā, Ka tākehia mō tēnei mahi paruparu i te taiao, ā, kātahi te kamupene ka ngana ai ki te whakaiti i ēnei mahi paruparu. Nō reira, me hoko hauwaro te katoa o ngā umanga Māori? Āe, e kāo. E rua ngā rōpū mātuatua. Tuatahi, ko rātou e kaha ki te whakaputa i ēnei hauwaro, ā, e ai ki tētahi taumata kua whakaritea e te kāwanatanga. Nā, hei tauira ko ngā kaunihera ēnā e haupū ai te parapara. Ā, ko tētahi anō ko ngā wheketere, ngā wheketere ahumahi e tino pahū ai i ēnei hauwaro. Ko te rōpū tuarua ko rātou e whakaiti, e whakamimiti ai i ngā hauwaro. Nā, ko tētahi tauira pai mō tēnā ko ō tātou kai tipu nehenehe. Atu i ēnā, ā, kua aukati te nuinga o ngā kamupene Māori. Pēhea ngā kaiahuwhenua Māori, ngā rōpū ahuwhenua, ngā rōpū ahuwhenua Māori rānei, kāre kore he nui te utu ki a rātou ki te hoko i ngā hauwaro nei nā te, nā te nui o te hauwaro e rewa ake ana i wā rātou pāmu, nē? Āe, kona te whakaaro, engari katahi te, te kaupapa, te, te pātai wenerau ko tēnā, kua aukatihia rātou e te kāwanatanga. Ahakoa tika tō kōrero, i ahu mai te kotahi hāwhepa o ngā hauora katoa i taua rāngai ahuwhenua i tōna whānuitanga. Engari ko te whakaaro e te kāwanatanga ka aukatihia, kai hingahinga rātou i tēnei, i te taumaha o tēnei haepapa, ā, whāia rā mehemea ka hinga te, te rāngai miraka, te rāngai ahuwhenua, ka hinga hoki tō tātou ao ōhanga whānui. Pēhea ngā rōpū ngahere Māori? Kāre e kore kei te whai hua rātou i te hoko hauwaro, ngā rōpū whakatupu nehenehe, ina whakamahi au i tō kōrero, ko ngā rōpū whakatupu nehenehe, ngā rōpū ngahere Māori nei, kei te whai hua rātou i te hoko hauwaro? Āe. Mōhio tātou ko te, te kai o te, te rākau, ko te hauwaro. Heoi, kei te whakanui te kāwanatanga i, i ēnei rōpū, ēnei kaitipu nehenehe ngahere. Ā, ka riro i a rātou ēnei tukunga, tukunga hauwaro, ēnei hoko hauwaro, ā, ā, mā rātou e, e whakatau mō āhea ka, ka hoko atu, kia whakatīnana ai ki te pūtea. Nō reira, he aha te tirohanga whakamua mō te mākete hauwaro nei? Ā, e rua oku kōrero, aku kōrero mō tēnā. Tuatahi, ā, e ai ki ngā matapae o te kāwanatanga, ā ngā tau e heke mai nei, he nui ake ō tātou nei whakaputanga hauwaro i, ā, ō tātou nei tukunga hauwaro me ō tātou nei mahi ki te whakaiti i ēnei hauwaro. Ā, heoi, he mea pai tēnā mō ō tātou iwi e tipu i te rākau, i te mea ka, ka kaha hiahia, ā, kaikā te, te hunga ki ēnei hauwaro, ā, nā reira i ka piki te utu. Engari tuarua, ā, mōhio tātou me, me he manu e, te kāwanatanga e rere ai, mea anau, ā, he pīwaiwaka ia. Nē, tē taea te, te rere tōtika ai. Ara, waikahua, waikatohu, mehemea, ahakoa kua whakaritea tēnei rautaki, tēnei wā, ā, mehemea ka panoni haere ngā ture, ngā āhuatanga o taua rautaki ā ngā tau e heke mai nei. Ka rawe wēnā kōrero Brooke, tēnā koe, kua pau te wā ki a tāua, engari ngā mihi nui ki a koe i ēnā kōrero. Kia ora rā. Kia ora.